Kache Terangpi hithi kedun pen ahem nangcheleledet ajok ahem asor atum pen manghum prong. Duarbagori constituency kaparlo Phuloni along 26 pen pini 28 anlo hem chevangvedet. Lasonsi lakha 26 Duarbagori MAC constituency angkang Deithor Police Station kaparlo Angjok Terang arong amekar Subhas Ingti achor Kache Terangpi kedamtang Phaikuni 26 arni Sunday market kedunji pura hem pen barplot amat nonputa hem nangcheleledet. Lasi Kache Terangpi ke asomar bang kethomlo. Akebisi abang ke ningkan isi ra chiklo jonthom anvetlang. Akebisi abang ke chulang ta chujurlang pen ke achor hem asor pen ta chebohong kechingchek puta ave. Achor Subhas Ingti abang ke gari driver si klemdunbom lapen Subhas Ingti ke Sunday mate Bhomkuru arni ta achor Kache Terangpi aphan tangka sitame lodunlang. Hithi kedunji pusi lasi kipudun ke vangdapprangnon, oso ta biheklang pusi pudun puta pherangke athengno nangchethandun. Lasi nelitum thangta kachipu alam ave hem isi ta. Lasi nahok le dodam ta aphrang asonthot le hem chevangthunon, oso ta biheklang pusi achor Subhas Ingti abang chiningripon. Lapen lapu asopi akleng ta pining class 1 anvetlang. Nang nahok le do sitame hem le chevangnon pai pusi asopi akleng abang ta chiningripon. Lasi achor pen ta kachebohong puta ave, hem asor atum pen ta kacharvo ave. Lapen thenglang ta pa-en-e asomar kachelana anchotlo. Asopi school chethondun anvetlo pusi anipi ta pherangke athengno nangthan pachinidun. Lasi nang nahok le do ta vangnon, netum thangta nangpupelo pusi anipi ta ningjepon. Lasi majok le theklong sitame birta iktha. Deopani pen Verson Teron, Karbi Anglong 24x7 News. Barplot ta non abang ke nahok le do ta chevang asonte mepar pulo, oso ta lana thekthe biheklang apot jo. Alarlo soso abang ta ajojo te kaite ta kachiru pai kachirilok lasi. Nahok le do ta vang asonte mepar pusi neli ahin pen ke pulo. Kachebohong kachingchek ke neli ahin pen ke kaiketa thekdun longle. Kachebohong ahin ke avepin, latum aning chingsam-o laso dak. Kaiketa neli kachebohong ke thekdunde. Alang abang si tan ongte nesopo aphan kangchek thuthu. Pe ari ta kopisen ning kehang mata kehang aling ta vanpilaplo. Ke-en nangji an ta do. Lason nangji pu ta vanpi. Alang pen bojar sojar le dunji pusita paisa le hang ta. Alangsi bojar sojar ta dunbom si jat ta han bojar ta alangsi kuririlo. Bisilo. Ajo. Ajo ta chirulo apai aphan chiripo. Anke inut amahang lang, inut amahang langpo, apai kalidetpo anke chiru-ipo. Ante. Lang chojur lang. Ante. Non ke lason gakhir le chujem si nampilo. Kelang de. An thekthedet lang ja. Ante. Ningkan isi ra chiklo jon thom ne lo. Oh. Helen Hansepi. Nahok le do ta di. Ke chingtungpiklo di. Te nangmen ke? Mirji. Mirji. Ko-an arta dopo le ya di. Vangun pulo ke di nang. 26 arni, arni kangsam 3:30 baji longlo. Neli ke anuttin aphan chethan tekang si belek belek asonsi chethan tekang. Neliphan nangthan tekang ke bojar damji, han bojar chukri dunji pusi neliphan nangthan tekang. Oh, neli ta hem nangli pame bilang hatovar beng beng si poisa nangkepon. Neli enpon. Dalo. Abang ke. Oh, lapulo osomar ta do, osomar ta bihek lang. Labang ke pado-ik-elo pulo. Neli ahin pen ta. Ke neli ta kam ta chiklem thai dam longledetlo. Hem si do nanglelo. Alang si bang thu pute neli ta aphrang ateng kam chiklem nangpo pulo. Neli ke gari si solai dun. Dak Bongaihat gari. Phone ke ot, ot ke he. Ke thekdun longle. Ke phone atong he, theklong. Kata ardeng, kata phone dolo. Labang ke. Kecho Pini arni ta kecho kejun thangta neli padikdar dip kena. Pupilo. Alang puthot chevangthu pute neli ta ko kam klem thu longpo. Ante Rache Terangpi.